Südamlikud tervitused, armsad valgusolendid ja tere tulemast taas Valguse kanalile. Mina olen Kaia-Liis Reinut ja minu näost võite juba näha, et mul on täna ülihead uudised teile. Ja soovitan teil vaadata ära kindlasti videod, mis ma postitasin sügisel Valguse kanalile, mitte Valguse kanali järg kanalile, vaid sellele eelmisele, mis vahepeal kinni pandi. Ja vaadake ära sellised videod, see oli mitu osa, 2 või 3 osa, pealkirjaga Globaalse maailma lõpp ja uue ajastu algus. Ja need videod rääkisid Kesaarast, Mesarast ja QFS-ist. Ja tänane hea uudis puudutab seda sama teemat. Nimelt, uudis on selline, et Kesaara on käivitunud ja tasapisi avalikustatakse see igal maal üle terve planeedi järjekorras. Jah, see päriselt on nii. See, millest me rääkisime sügisel, mis tundus utoopiana, mis tundus ulmena, paljud mitteärganud inimesed kirjutasid mulle vihaseid kirju, aga nüüd on see aeg käes. Mina ei lasknud ennast loomulikult sellest segada, sest ma teadsin, et see asi tuleb millal. Mul pole tõrna aimugi. Ja nüüd on see käes. Ja infoks nii palju, et esimesena käivitus Iraak juba 21. juunil, kui toimus Iraagi dinaari ümberhindamine ja üldse nagu valuuta ümberhindamine. Ja ma sellest räägin lähemalt ka 10. seminari osas, mis mul välja tuli eile. Ja see tähendab ka seda, et Iraagist on ametlikult tühistatud kõik pangalaenud, krediitkaardi võlad, õppelaenud ja liisingud. Täpselt nii, nagu me rääkisime, täpselt see, mis Kesaaras kirjas on ja sellest ma olen ka rääkinud varasemates seminarides sellest ja detailselt lahti kirjutanud, sest see Valguse kanali video, vaadake kõigepealt ära ja siis otsige üles see video või see seminar, kus ma räägin täpsemalt Kesaarast, kõikidest nendest punktidest, mida see siis kaasa toob, kaasa arvatud see, või üldiselt siis see, et me hakkame palju külluslikumalt elama, palju külluslikumalt elama, kui me siiamaani oleme seda teinud ja julgenud unistada. Ehk siis esimesena käivitus Iraak. Järgmisena Portugal, kus juba eelmisel reedel toimusid suured pidustused koos ilutulestikuga Kesaara nii-öelda käivitamise pühitsemiseks. Ja esmaspäevast ehk siis tänasest peaks olema ka Mehhikos, Honduras'es, El Salvadoris Kesaara väljakuulutamine ja ka USA's, aga USA's see ilmselt meie aja järgi toimub 29. ehk siis üks päev hiljem. Seega teadmiseks teile, et taustal toimuvad väga suured sündmused ja esialgu me peavoolumeedias seda ei kuule. Ja nagu öeldud, Kesaara tähendab palju erinevaid asju, kaasa arvatud valuuta ümberhindamist, pangavõlgade kustutamist ja edasi, aga kokkuvõtvalt tähendab see seda, et see on uue ajastu algus. Millal see täpselt Eestisse jõuab, ma täpselt ei tea, aga eks seda ole näha, sest esimesena Euroopa riigina alustas Portugal, nagu ma ütlesin, ja küllap on ka Eestil see aeg käes, täpselt siis, kui on õige aeg. Aga alustatakse tõesti vaesematest riikidest, väiksematest riikidest ja muud tegelikult ma ei tahtnudki teile täna öelda, kui et sellised uudised ja te teate, et taustal need asjad toimuvad, asjad liiguvad, meil on see aeg väga lähedal, kui Eestisse ka jõuab ja mina olen teiega terve selle aja koos, homme tulevad jälle uued head uudised, nii et kohtume juba õige pea Valguse kanalil.